Mir sinn hei elo beim Syndicat vu Schëffleng. Wat bitt Dir eis un? Gudde Moien, jo bei eis kritt der waarme Schocki fir d'Kanner, der kritt Glühapérol an dann och nach Softdrinks an natierlech och e gutt Glas Schampes. A mir sinn hei vun 12 Auer bis 6 Auer den Owend. Wéi ass et dann elo fir de ganze Weekend, och moar nach? Jo, selbstverständlech si mir och moar hei an zwar och erëm vun 12 bis 6 Auer. Awer moar wann de gudde Mann de Kleeschen kënnt, dann man mer och nach Panercher fir d'Kanner. Moie Lull, wat gefält der am beschten hei um Hobbymaart? Majo, am Fong geholl alles. Ech mengen, hei fënnt een alles fir Chrëschtdag, fënnt een och verschidde Veräiner, déi hei ausgestallt hunn an ech fannen dat flott. Ech mengen, mär ware jorelaang dobäi, ech weess do wéi dat fonctionnéiert an dofir komme ech heihinner fir hei d'Veräiner och hei z'ënnerstëtzen. Wat gefält der am beschte bis elo? Jo, am beschte sinn dobannen déi Ausstellung, wou selwer gemat gëtt, wou déi Aussteller an der Hal dobanne verkafen. Ech mengen, dat ass eng Heedenaarbecht an et soll een déi och ënnerstëtzen. Carlo, de Mueren hat der eng Marche de solidarité. Kanns du e bëssen eis doriwwer erklären a wien et organiséiert huet? Majo, also den, déi Marche de solidarité, déi ass am Kader vun der Orange Woch, déi vum CNFL, also nationale Fraerot an och international organiséiert gëtt, ass ëmmer Enn November bis uganks Dezember. An dat ass elo scho fir d'aachte Kéier, dass mär mat eiser Chancëgläichheetskommissioun eis do drop grefféieren. Dat heescht, mir si vun Ufank un dobäi. Och wéi Lëtzebuerg d'Orange Woch agefouert huet, si mär dann als Schëfflenger och schonn direkt dobäi gewiescht. A mir hunn ugefaangen, wéi gesot, mat verschiddenen Aktiounen, mat den orange Käerzen, orange Luuten. Mir hunn eis Gileten, wéi Der scho vläicht gesinn hutt, maache gelooss, och mat dem, mat dem Schëfflenger Logo, well dat ass deen eenzege Logo, deen, dat ass wierklech den echte Schëfflenger, eise Logo, dee mer maache gelooss hunn vum Snejana Granatkina, wat mer jo kennen schonn aus eiser Vergaangenheet, zumindest emol bei der AMCIS, souwäit ech dat weess. An dat huet eis dat heiten entwéckelt an dofir, dat hänkt elo op all öffentleche Gebai hei zu Schëffleng. An dëst Joer hu mer elo fir d'éischt, dass mer och an, dat gëtt och an anere Gemengen, hu mer geschwat an eiser Kommissioun, esou Marche de solidarité gemaach géint Gewalt géint Fraen a Meedercher. An do hu mer gesot, ma okay, mer probéieren dat emol zu Schëffleng och dat ze maachen. An dat hei war elo déi éischte Kéier, wou mer dat de Muer gemaach hunn. An do war och d'Presidentin vum nationale Fraerot hei, d'Madame Speltz, déi dann e puer Wuert un eis geriicht huet virun der Gemeng. An do ass dann duerch d'Liberatiounsstrooss, d'Garstrooss an dann eraf bis heihinner bei den Hall polyvalent komm, wou mer dann mat dëser Aktioun dann virufueren, e sougenannte Catcalling. Dat ass dat modernt Lëtzebuerger Wuert fir de Leit op der Strooss oder de Meedercher op der Strooss nopäifen oder eppes Noruffen oder betatschen oder wat weess ech wat, wat sech net gehéiert. An do wëlle mer drop opmierksam maachen, dass dat soll ophéieren, esou Saachen ze maachen an der Ëffentlechkeet, Fraen iergendwéi duerzestellen, wéi wa se, wat weess ech, eng Marchandise wieren oder einfach nëmme jiddwerengem kéinte gehéieren. An dat maache mer hei mat eisem klenge Stand. Do mole mer elo, respektiv schreiwen e Sproch drop op déi Bullen, déi op de Chrëschtbeemchen do da gehaange ginn. Dee Chrëschtbeemche kënnt dann an d'Gemeng stoen. A jiddwereen, deen hei laanscht kënnt, deen däerf dann esou eng Bull hei beschreiwen mat engem Spréchelchen am Sënn vum Catcalling. Also esou, Wat geet dat dech un? Looss mech mat Rou, du Trëllert! Oder esou Saache kann een do drop schreiwen. Oder e Spréchelchen, deen e scho vläicht eng Kéier héieren huet, deen en engem nogeruff ginn ass als Fra, wat een awer gestéiert huet. Also sollen d'Frae sollen Äntweren, dat hei ass elo eng, soll ech soen, eng roueg Äntwert, mä am Fong geholl soll een op der Strooss sech ëmdréinen a soen, Du Kallef, du, entschëllegt, looss mech mat Rou, wat geet dat dech un? An dat ass dat, do wëlle mer drop opmierksam maachen an fir ze probéieren, fir dat dann och aus der Allgemengheet op der Strooss erauszekréien. Ech wëll just eppes soen, dass ech, dass mär als, als Kommissioun do voll derhannert stoungen an dass ech och de Membere vun menger Kommissioun e grouse Merci muss aus, ausschwätzen, fir dat mat op d'Bee gesat ze hunn, fir d'Präsenz hei ze hunn während dësem Dag, fir dat doten ze maachen, an natierlech och eisem Service op der Gemeng, den STC, deen. Dee sech ëm dat anert Technescht gekëmmert huet, wat mer hei gebraucht hunn. Dofir en allgemenge Merci, datt ech dat net vergiessen. Wat presentéiert Dir hei? Also Adventskränz à la moderne, muss mer soen. Sinn dat si moderner wéi ëmmer déi aner, déi Adventskränz wou Der hutt. Dat ass alles am Gips gemeet an da mat Holz an mat vill Léift gemeet. Hat mech dat alles mat vill Léift. Huet déi Beemecher do gemeet, déi hu mer och gefëllt, ne. An seng Bullen, déi mécht och selwer d'Nimm drop, Boma, Bopa, Giedel, wann et eben, hat mécht dat doten am Fong. An dohanne sinn och nach esou Dénger, wou der kënnt Glieser drop setzen, wou et gemeet huet. An dofir Silvester mat Späizmännecher, déi kleng Schwäinecher do, si Schwäinecher, gell, wéi solle mer dat nennen, ne? An et huet och Enveloppen, wann der engem wëllt Geld schenken fir Chrëschtdag. Huet selwer elo dëst Joer Kaarte gemeet, och selwer gebitzt. An wat huet et nach? Ech mengen, an dann seng Alpakaen, déi gefalen mer och esou gutt. Also lauter Jo, Chrëschtdekoratioun. Dës Kéier fir dës, jo, voilà, well mat de Mutzen, do ass et net méi viru komm an du hunn ech elo esou Saache gemaach. A wéi vill Zäit verbréngt Äert Meedchen dann mat dem Hobby? Also mat sengem Hobby vill, ganz vill, d'ganz Joer duerch, well de Summer geet et op d'Mäert, mee dann huet et d'Kannermutze gebitzt, d'Schalen, och fir déi grouss Leit, Mutzen, Schalen, an mécht Muppesaachen, Muppekichelcher baakt et och selwer. Mécht am Fong ganz vill. Hatt mécht, hatt verbréngt, wann hatt seng Fräizäit huet, verbréngt hatt nëmme mat sengem Hobby. Wat motivéiert Iech fir hei hëllefen ze kommen op den Hobbymoart? Also eis motivéiert, mär gesi frëndlech Leit, mär si gären ënnert de Leit, mär schwätzen och gären, hunn éiweg de Mond opstoen, mär zwee, gell, an d'Atmosphär an et kritt een d'Zäit erëm, ganz éierlech, also mär gefält et. Sou, schéine gudde Mëtteg, Dir Dammen an Dir Hären. Mir begréissen hei op der Bühn de Schäffen a Gemengerot, sou wéi alleguerten d'Présidenten vun de Kommissiounen. A mir begréissen och Iech, Dir Dammen an Dir Hären, hei um Hobbymaart zu Schëffleng, eis Exposanten, eis Artisten an natierlech och d'Visiteuren. Mir si frou, Iech haut hei kënnen ze begréissen um Hobbymaart zu Schëffleng. An Laurence, ech ginn d'Wuert direkt un dech weider, well du hues nieft dir stoen den éischte Schäffe vun der Schëfflenger Gemeng, de Carlo Feiereisen. Genau, an ech hätt do e puer Froen un dech. An zwar, wéi ass et iwwerhaapt um zum Hobbymoart hei komm? Jo, schéine gudde Mëtte mol säitens vun der Gemengeverwaltung. Ech mengen, deen Hobbymoart, dat ass schonn eng laang Traditioun hei zu Schëffleng. Den Hobbymoart, dee gouf et fir déi Leit, déi scho méi laang dobäi sinn, an den Ufanksjoren ëmmer an eiser Salle Grand-Duc Jean op der Gemeng, wou awer aus bekannter Weis, well ëmmer méi Leit, ëmmer, ëmmer méi Artiste wollten awer drun deelhuelen, ass dat viru Joren hei verlagert ginn an d'Hal Polyvalent, wou mer een enorme Succès hunn zënter Joeren, wat zum eisem Kalenner vun der Gemeng onbedéngt passt, wou och all Schëfflenger, mengen ech, drop waart fir kënnen d'Artisten hei an d'Kënschtler kënnen heihinner kucken ze kommen, hir Kreatiounen, déi se deene Schëfflenger wëllen, wëlle weisen an natierlech och verkafen, fir och domadder déi Chrëschtdeeg ze verschéineren doheem mat hirer Dekoratioun. Majo, also den Hobbymoart ass esou beléift, hei kritt ee bal keng Plaz méi. Also wéi der gesitt, de Sall ass voll vun Artisten. Ech hätt awer dann nach eng Fro, mä et war ëmmer e Chrëschtmoart hei zu Schëffleng, deen ass awer elo neméi. Jo, effektiv, zënter Joeren hu mer kee Chrëschtmoart méi, well mer eigentlech den Hobbymoart mat engem Niklosmoart ebe verbannen. Dir wësst alleguerten, mär hunn hei zu Schëffleng ganz, ganz vill Kanner, Ganz vill Kanner, déi sech immens gutt schécken an dofir hält de Kleeschen drop awer fir all Sonnden eigentlech virum sechsten Dezember bei eis Kanner ze kommen, awer och bei déi Kanner an déi grouss Kanner, déi sech net ëmmer esou gutt schécken, fir dass den Houseker deen hinne kann och eng eng Rutt bréngen. An dofir hu mer geduet, ok, wa mer d'Leit schonn alleguerten hei zesummen hunn, da maache mer en Niklosmoart, fir de Kleeschen ebe kënnen ze empfänken an hunn doduercher eigentlech den Eise Chrëschtmoart hu mer geopfert. Muss ee och wëssen, mir leie ganz no un Esch, d'Stad Lëtzebuerg, un Diddeleng, wou grouss Chrëschtmäert sinn. Do konnte mer net mathalen an ech mengen, datt dat heien eng gutt Alternativ ass vum Chrëschtmoart. Iwwregens och eng Idee, déi viru Joren esou entstanen ass vun eiser Kulturkommissioun, wou mer jo och haut d'Sekretärin haut hei hunn, mat all senge Memberen, niewent deene Leit vun de Veräiner, vum Gemengerot, déi ech dann och ganz häerzlech hei begréissen. Ech mengen, eng Idee, déi gutt ukomm war an déi wëlle wäerte mer och weider esou verfollegen. Ganz genau. An domadder soen ech villmools Merci, Carlo. An ech gi weider un de Moreno, deen huet nämlech nach een nieft sech stoen. Ganz genau, an den Här Feiereisen huet eis dat schonn gesot, wien hei nieft mir steet. An ech hunn d'Madamm Martine Schlim nieft mir stoen. E schéine gudde Mëtteg un Iech. D'Martine Schlim ass d'Sekretärin vun der Kulturkommissioun hei zu Schëffleng. An och do hu mer natierlech e puer Froe virbereet. An zwar froen ech mech, Kulturkommissioun, Hobbymoart, wat huet d'Kulturkommissioun, wat huet d'Kultur iwwerhaapt mam Hobbymoart ze dinn? Mä Kultur ass Kreatioun, ass Schafen. An ech si ganz frou, dass mer esou eppes Flottes hei zu Schëffleng hunn, e flotten Hobbymaart. Hei treffe sech all Joers flott Kënschtler, fott Hobbymaartler, déi e Joer laang un hire Kreatioune geschafen hunn, déi super Saachen hei presentéieren an déi eis, 't ass eng Virfreed un sech, seet ëmmer, d'Freed, d'Virfreed ass déi schéinsten. D'Festivitéite si gläich do an haut ass e Moment vun der Virfreed, e Moment wou ee kann einfach mol d'Zäit stoe loossen an an eng Welt andauche vu Kreativitéit, an grâce dëse Kënschtler déi haut hei sinn an och Hobbymaartler. Do kann ech nëmmen zoustëmmen. A wa mer scho vun de Chrëschtdeeg schwätzen a vum Zesummesinn hei an alles, kënnt mer dat Wuert vivre ensemble an de Kapp, dat heescht zesummeliewen. Wat kënnt Der eis dozou soen? Majo, et ass esou, datt dëst Joer eng kleng Nouveautéit ass. Mir hunn e Stand, wou d'Kommissioun vu Vivre ensemble interculturel och présent ass. Där wäert gesinn, datt iwwert de Weekend Leit hei mat esou engem Questionnaire derduerch ginn. A laaft net fort, wa si iech uschwätzen, wann ech gleeft. Et ass un sech dee selwechte Questionnaire bëssen, deen Der och an der Boîte hat mam Newsmag. An et geet einfach dodrëms, fir d'Prioritéite vun de Bierger ze verstoen, fir eng besser Integratioun, eng besser, e bessert Zesummeliewen an eng positiv Entwécklung hei zu Schëffleng. Mir hunn iwwer 100 Nationalitéite mëttlerweil hei zu Schëffleng wunnen an et ass eis einfach wichteg ze verstoen, wou d'Prioritéit vum Bierger ass. An dofir si mer immens frou, wann Dir Iech géift zwou Minutten Zäit huelen, dee Questionnaire auszefëllen an dass si dat dann och kënne flott ausschaffen an d'Prioritéiten dann och gesinn, wou se sinn. Mir sinn hei beim Fairtrade. Wat bitt Dir eis un? Ja, Was, was bieten wir an? Zunächst mal wir ein Informationsmaterial, wo die Leute sich informieren können. Was ist Fairtrade? Das kann man auch im Internet runterladen. Aber hier haben wir eben Fairtrade gehandelte Produkte. Die kommen von Leuten aus der, teilweise auch von der dritten Welt, die dann einen fairen Preis für ihre Produkte bekommen. Und die kommen dann bei uns eben hier an und die bieten wir dann den Leuten an, dass sie praktisch auch sicher sind, weil es kommt ein Fairtrade-Label drauf, dass sie sicher sind, dass auch die Leute nicht ausgebeutet werden und ähm, dass sie eben auch äh, die äh, ländliche Bevölkerung äh, woanders in der dritten Welt unterstützen. Also wir haben hier Schokoladenprodukte, wir haben Kaffeeprodukte, wir haben äh, selbst äh, äh, Rum äh, und äh, Weine anzubieten, aber auch Cashewnüssen und äh, ja, hier so verschiedene kleine äh, Knipperchen und so, äh, wo dann eigentlich für alle Preislagen etwas dabei ist. Wou kritt een dat hei zu Schëffleng ze kafen? Ja, also bei eis gibt's zum Beispill in der Gemeng, da kann man in jedem Fall den Kaffee kaufen, sowohl gemahlen als auch in Körnern. Und ansonsten, ja, da gibt es auch Fairtrade Lëtzebuerg, da müsste man dann eben gucken op der Internetseite, wo sind jetzt vielleicht diese Produkte, ja, die man, also wenn man die außer der Reihe holen wollen. Tricentenaire stellt einige Produkte her für uns, also auch da kann man das kaufen. Bananen ist so das typische Beispiel, das findet man fast in jedem Lebensmittelladen. Man muss nur gucken, dass das Label Fairtrade drauf ist. Wat verstitt Dir ëmmer ënner Zesumme fir eng gëeente Welt? Ma mir sinn esou en Grupp vu Leit, déi sech engagéieren, fir datt d'Mënsche ronderëmt eis gutt mateneen eens ginn, datt mir de Sträit kënne vermeiden, datt mir Sträit kënne schlichten. Mee mir wëllen eis awer och engagéieren, fir ze kucken, datt Leit, déi Bedürfnisser hunn. datt si kréien, wat se brauchen, sief dat materiell Saachen, mee dat kënnen awer och Saache sinn, datt se een en Ouer brauchen, een deen nolauschtert, een dee mat hinnen Demarchë bei de Ministèrë maache geet. Mir engagéieren eis am Fong fir aner Leit, fir datt et anere Leit gutt geet, grad esou gutt wéi eis selwer. Dat ass, Dir schafft fir eng ONG? Jo, also, nee, mir schaffen net fir eng ONG, mee mir ënnerstëtzen mat eisen Aktiounen ënnerstëtze mir eng ONG, an dat ass d'Action pour un monde uni. An dat ass eng ONG, déi ass vum Staat unerkannt, gëtt also vum Staat och ënnerstëtzt. An si hunn Projeten an Afrika an a verschiddene Länner. An zum Beispill de Projet, dee mir dëst Joer ënnerstëtzen, ass deen, fir an der, am Kongo eng Maternité opzebauen. Awer net matzen an der Haaptstad, well do ginn et der, mee dat heien ass wierklech an der Pampa, wou iwwerhaat kee Spidol ass, wou keen Dokter ass a wou guer näischt ass. A wann d'AMO dann dat Haus opbaut, d'Spidol opbaut, wa si kuckt, datt d'Dokteren dohannen en Haus kréien, fir datt d'Doktere wëllen dohanne sur place bleiwen, dann sinn och d'Dokteren, déi si bereet, fir an d'Pampa schaffen ze goen a fir de Leit dann do ze hëllefen. A wann ee vum Stat, eng ONG ass, déi vum Stat ënnerstëtzt gëtt, muss een awer e gewëssen Eegekapital och schonn opbréngen. A wat ee méi selwer Kapital opbréngt, wat de Stat méi drop leet. An dofir si mir elo mat eisem Gebeess, well haaptsächlech ass et Gebeess, wat mer dofir verkafen, an de ganzen Erléis, dee mir dann hei elo op eisem Hobbymoart dann hei erwirtschaften, geet dann un d'Action pour un monde uni. An dofir si mir hei am Fong. Stellt Är Iech vir, wann ech gelift. Mär sinn d'Sektioun Schëffleng vun der Natur an Ëmwelt. Déi jo hire Sëtz op der Kockelscheier huet. Wat bitt Dir un? Oh, mir hunn mol virun allem Vullefudder, wat mer selwer zesumme gebaut hunn, selwer gemaach hunn, an esou klenge léiwen Tasen, déi een ophänke kann. An dann hu mer och Nistkëschten, déi mer am Bausaz ubidden, respektiv kënnen d'Kanner dat zesummeschrauwen an och bemolen. An dann hu mer och op Bestellung fäerdeg gemoolte Këschten. Dir hutt och nach aner Saachen, wou ee kann Dekoratioun maachen domat? Jo, wëll mer elo an der Advents an geschwënn an der Chrëschtzäit sinn, huet ee vun eise Memberen esou kleng Kränz gemaach mat enger Käerz dra fir elo den Advent. An mir hunn och soss, wat ech bal scho vergiess hunn, mir hunn esou Réng aus, déi aus Holz gemaach sinn, mat engem Stëft doduerch. Do kann een en Apel oder soss e Fudder dramaachen, do ginn d'Villercher gären drun picken. Där hutt och fir d'Kanner hei sou fir ze bastelen. Wat maacht der mat hinnen? Also déi Kanner, mir hëllefen hinnen natierlech do wou et ëm d'Schrauwe geet, e bëssen, datt och déi Këscht einegermoossen riicht ass. Awer si bauen se haaptsächlech zesummen an déi Bausätz hu mer kritt. A wann se fäerdeg ass, gëtt se och ugestrach. An däerf ech der Kamera eng esou eng Këscht weisen, déi e Borscht hei gemoolt huet ronderëm an zesummegesat huet. Dee Bouf, deen ass 6 Joer al gewiescht. Dat war fir mech eng richteg Pleséier, mat deem dat zesummen an d'Rei ze kréien. Virun allem wëll ech alleguerte mengen Dammen aus dem Comité en häerzleche Merci soen, well déi hunn tatkräfteg matgehollef, dass mer esou e schéine Stand hunn, wéi en elo hei presentéiert ass. Wat presentéiert Dir? Ech maachen Ouerréng aus Fimo. Fimo, dat ass eng Aart Plastelin. Dee mëschen ech sou wéi ech grad Loscht hunn oder ech fierwen en an da gëtt deen ausgerullt, ausgestach, gëtt gebak, geschlaff an da setzen ech d'Ouerréng sou zesumme wéi ech grad Loscht hunn, wéi et mär gutt gefält. Wéi vill Zäit verbréngt Dir mat Ärem Hobby? Oh, dat ass ganz ënnerscheedlech. Wann ech Congé hunn, schaffen ech vill méi drun. Elo an der Woch wäerten vläit, vläit 3 Stonnen wäert ech dann dru schaffen, sou wéi ech grad Zäit doheem hu mat der Famill. Wat motivéiert Iech fir op en Hobbymaart ze goen? Also ech fannen et ganz flott fir op den Hobbymoart ze goen, fir do meng meng Kreatiounen ze weisen an ënnert d'Leit ze bréngen an ech hunn och ëmmer gudde Feedback kritt, gefält de Leit gutt an voilà dat dat mécht mech frou an mécht Spaass fir och aner Aussteller kennen ze léieren an jo fir ënnert de Leit ze sinn.